Hai wo Lucky. A vho kelema tshoṱhe. Vho to ndina vhathu hayani Venḓa. Eh. Vha tshi khou pfa unga ndo wa lwa tshoṱhe so. Eh. Mara nda ra ndi vha sumbedze nyana uri manga mutukana a si vhumatshelo awe. A si vhumatshelo awe. Ee, you mustn't judge the book by Ah. the cover. Then ndi tshi swika tshitandani ndi tshi vhafha eh checkbook. Eh. Ho mukhu a dzhiela checkbook a i gera a ri he checkbook a i na tshelede a u khou banka. Okay. Mbilu yanga ya vhavha. Ndo funzwa nga muṅwe mudededzi ndi kha vha kha kha standard ne ro amba zwa standard standard 8 9 10 11 ya 10 ndi grade 12 standard 8 9 and 10 then o vha tshi mfunza metse a tshi pfi Nelwa Mondo a ri Lucky whatever you do ni zwi ite nga maṱaṱa maṱaṱa a thusa fhedzi hu avha na ḓuvha ḽine maṱaṱa a vhulaisa nṋe nda dzhia kha zwa uri mini maṱaṱa a thusa nda nga ḓo mbulaisa then tshifhinga tshoṱhe a tshi ṱangana na nṋe u soko uri maṱaṱa nda ri a thusa u a zwi ḓivha zwori zwiṅwe na zwiṅwe zwine nda zwi ita ndi zwi ita nga maṱaṱa there are business people in Venda vhane nda vha admire vhane nda vha ṱhonifha vhane tshelede dzi khou vha shumela I can't mention them but you business people vhane vha vhavenḓa vha na khou ṋamela I appreciate that ṋamelani ni kone u sumbedza lushaka uri vhavenḓa we can do it vhavenḓa ndi lushaka lwo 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 fhaṱutshedziwaho na nga sedza na dzinnḓu dzine ra dzula khadzo venḓa some of the provinces or some of the villages vho kwazulu natal vho gai gai vho gauteng a vha koni u swikelela hafho hune ra vha hone venḓa a ri na mikhukhu arali na nga vha na mukhukhu venḓa ndi wo to vhea dzisemende ni tshi khou fhaṱa A vhuḓi kanda. Hey, vho dokotela Lucky Lutshima. Ndi mishumo yo vha hard worker. Manga mutukana. Manga mutukana si matshelo awe.